Vinstri stjórnin sem Ólafur Jóhannesson myndaði sumarið 1971 hafði þrjú stefnumál. Eitt var að færa fiskveiðilögsöguna út í 50 mílur. Það voru allir stjórnmálaflokkar sammála. Annað var að senda bandaríska varnarliði burt. Alþýðubandalagið hafði gert brottför varnarliðsins að skilyrði fyrir stjórnarsetu. Þriðja stefnumálið var að efla atvinnulífið með aukinni opinberi forsjá. Í febrúar 1972 samþykkti Alþingi samhljóða útfærslu fiskveiðilögsögunar í 50 mílur frá og með 1. september 1972. Bretar og vesturþjóðverjar vísuðu málinu til Alþjóðadómstólsins í Haag. Íslendingar svöruðu að þetta væri lífshagsmunamál þeirra. Úrskurður dómstólsins reyndist Bretum og vesturþjóðverjum í vil. Íslensk stjórnvöld höfðu hann að engu og héldu áfram baráttu fyrir að breyta alþjóðareglum fiskveiðar. Það var engin leið að varðveita stofnana nema strandríki sjálft hefði forgöngu og réðu þessu. Eftir útfærsluna beittu íslensku varðskipin nýju vopni. Þau klipptu togvíra úr fjölda breskra togara. Veiðar reyndust erfiðar í vondum veðrum án aðstöðu í landi og með varðskip yfir sér. Vorið 1973 hættu breskir togarar veiðum og kröfðust herskipaverndar. Breski flotinn sigldi inn fyrir 50 mílna lögsöguna miðjan maí 1973 og Nimrod flotur njósnuðu ferðir varðskipana. Alþýðusambandið hélt útifund á Lækjartorgi 24. maí 1973 til að mótmæla hernaðaraðgerðum Breta. Þar töluðu fulltrúar allra stjórnmálaflokka. Æstur Múur fór síðan að breska sendiráðinu við Laufásveg. Geysilegur mannfjöldi sem var ruddist inn í garðinn og sendiráðbústanum og rautu rúður og gefur fyrir þetta ekki. Nú harnaði þorskastríði. Ægir skaut föstum skotum að breska togaranum Everton. Bresku herskipin fóru að sigla á íslensku varðskipin. Íslendingar hótuðu að slíta stjórnmálasambandi við Breta ef Bretar hætti ekki hernaðaraðgerðum sínum. Ráðamenn Atlantshafsbandalagsins lögðu hart að Bretum að semja við Íslendinga. Eftir fund með Heath, forsætisráðherra Breta, haustið 1973, kom Ólafur Jóhannesson heim með samning við Breta sem Alþingi staðfesti. Samkvæmt samningnum fengu Bretar tímabundnar og takmarkaðar veiðiheimildir. Í reynd höfðu þeir viðurkennt 50 mílna fiskveiðilögsögu Íslendinga. Vinstri stjórnin beitti sér fyrir stórauknum skuðtogarakaupum með rausnarlegum lánum og styrkjum. Hófst nú kapphlaup einstakra byggða lánsfé og skuðtogara og kapphlaup stjórnmálamanna fyrirgreiðslu við þessi kaup. Allir útgerðamenn og allir staðir vildu kaupa sér ná í togara, stærri togara. Svo komur aftur skammir síðar og sögðu við erum á hestnum. Með fleiri skuðtogurum jókst sókn í þorskstofnin þótt teikn væri á loftið að hann væri ekki sterkur. Síldin var nánast horfin af miðunum. Mokveiði var hins vegar í loðnu og sprungu jafnvel geymslur utan af henni. Hörpudiskur og rækja fóru líka að skila verulegum verðmætum í þjóðarbúið. Í stærstu verstöð landsins hófst skyndilega mikið eldgos að fara nótt 23. janúar 1973. Þá nóttina tókst að flytja alla íbúana, 5.300 talsins, brott með bátum, skipum og flugvélum. Austurjaðar heimaeyjar breyttist í glóandi víti. Þegar vindátt breyttist, fjall aska og þök í bænum og hrundu mörg hús. Tveimur vikum eftir að gosið hófst virtist hraunflaumurinn æða út af höfninni en breytti stefnu. Síðustu vikuna í mars jókst hraunrennsli stórlega svo að fjöldi húsa fór undir hraun og varnargarðar brustu. Fyrir kom að björgunarmenn urðu að forða sér á hlaupum undan hraunströmmnum.
Hefur í ríkisstjórninni verið í alvöru rætt það að leggja Vestmannaeyjar í eyði og byggja upp borg við Dyrhólaey? Nei. Takk. Vestmannaeyjar skulu rísa. Þjóðin þarf að halda á Vestmannaeyjum. Eftir forsögn Þorbjörns Sigurgeirssonar eðlisfræðings var reynt að hemja hraunstrauminn með því að dæla á hann sjó. Þegar það virtist takast að einhverju leyti voru útvegaðar öflugar vatnsdælur frá Bandaríkjunum til frekari hraunkælingar. Þegar leið á sumar rénaði gosið og hætti loks. Tjón hafði orðið feikilegt. Stofnaður var viðlagasjóður og rann í hann sérstakt viðlagasjóðsgjald og framlög og gjafir meðal annars frá vinaþjóðum Íslendinga. Eyjan mín í bláum sæ, við byggjum áfram okkar bæ, öll við snúum heim til þín á ný. Öll við snúum heim til þín á ný. Eftir þorskastríð og eldgos sneri vinstri stjórnin sér að uppsögn varnarsamningsins við Bandaríkin, en ekki var einhugur í stjórnarflokkunum. Ég er með því að vera í Atlantshafsbandalaginu. Nú ef menn er í einhverju félagsskap þá verða menn að vera heiðarlegir í honum. Það er ekki hægt að náttúrulega vera í einhverju félagsskap og hafa ekki vissar skyldur. Rogers, utanríkisráðherra Bandaríkjanna, kom hingað í maí 1972 en mótmælendur hindruðu hann í að skoða íslensk handrit í Árnagarði. It's just one of those things that happens these days. Haustið 1973 kynnti Jósef Lunds, framkvæmdastjóri Atlantshafsbandalagsins, ríkisstjórninni skýrslu hernaðargildi Íslands. Samkvæmt henni var landið mikilvægur hlekkur í varnarkeðju bandalagsins. Á fyrstu tveimur mánuðum ársins 1974 skrifuðu 55.522 kjósendur undir áskorun undir kjörorðinu Varið land að hætta við brottvísun varnarliðsins. Svo hafa þessi mál komist á dagská og nýju og áður kannski sérstaklega mítið hittamál vegna þegar almenn undirskriftasöfnuna sem framöfum farið á vegum samtakana sem kalla sig Varið land og hafa orðið til þess að steppa á ný og einu sinni er þetta nágrenning. Það sem kallar þessa undirskriftasöfnun fram, það er hræðsla hins þögla meirihluta við það að nú ætli þessi einkennilega ríkisstjórn sem við búum við að slysast til að gera einhverjar fljótfærnislegar vitleysur í þessum málum. Það er ekkit annar sem gerist. Ég er þeirra skoðunar að það séu ekki endilega rökin, þjóðernisrökin eða menningarrökin eða hernaðarrökin sem ráði úrslitum hjá mörgu því fólki sem að nú beiti sér fyrir áframhaldandi hersetu, heldur séu það vissan þessa peninga, hermangi. Grundvallar atriði að því er varðar aðild okkar að NATO er að við viljum hafa varnir í landinu til þess að varðveita sjálfstæði þessa landsokkar og það verður æ ljósara með og er miklu ljósara nú hver nauðsyn er á því heldur en jafnvel var þá. Spekingar spáðu framtíðina í sjónvarpssal árið 1971. Ég held að svo til hvert einasta mannsbarn á Íslandi noti tölvu í einhverju formi. En hvernig verða þá tölvunar? Þær verða eflaust mjög margbreytilegar. Það með segja mér að erðu örsmáar tölvur sem menn gætu gengið með, sem menn ganga með úrið sitt. Þessi tæki munu ekki aðeins segja eiganda sínum hvað klukkan er, heldur geta gefið margvíslegar upplýsingar aðrar, minnisatriði sem er fletta nú upp í vasabókum og auk þess framkvæmt reikninga. Ísland komst í heimsfréttirnar þegar heimsmeistaramótið í skák var haldið hér í júlí 1972. Heimsmeistarinn Spassky frá Rússlandi keppti við bandaríkjamanninn Fischer sem kom ekki til landsins fyrr en verðlaunin höfðu verið tvöfölduð. Hann lét jafnan bíða eftir sér við skákborðið en þegar hann birtist teldi hann fimmlega. In the name of FIDE, the International Chess Federation, I proclaim Mr. Robert Fischer as a chess champion of the world.
Ísland komst aftur í heimsréttirnar þegar Nixon Bandaríkjaforseti og Pompidou Frakklandsforseti héldu hér leiðtogafund í Kjarvalsstöðum í maílok 1973. Herstöðarandstæðingar mótmæltu utanríkisstefnu Bandaríkjanna. Margrét Danadrottning kom í opinbera heimsókn sumarið 1973, Ólafur Noregskonungur sumarið 1974 og Karl Gustaf Svíakonungur sumarið 1975. Lækjargatan var breikkuð. Allir voru síðherðir og ungu stúlkurnar gengu í pínupilsum, jafnvel við hátíðilegar athafnir. Unga fólkið skemmti sér á útiháttíð í Saltvík hvítasunnuna 1971. Á 70-afmæli Halldórs Laxness 23. apríl 1972 gerði heimspekideild Háskóla Íslands hann að heiðursdoktor. Og ég segi, eins og gamla fólki sagði stundum um hann, nefndu nafni mitt ef við liggur lítið við. Við þingsetningu 1972, Jós Helgi Hóseason skýri yfir ráðamenn til að mótmæla því að hann gæti ekki fellt skýrt sína úr gildi. Fyrsta ágúst 1973 sameinuðust Loftleiðir og Flugfélag Íslands í fyrirtækið Flugleiðir. Í snjóflóði í Neskaupstað rétt fyrir jólin 1974 fórust 12 manns. Manntjónið er mjög tilfinnalegt fyrir ekki stærri stað og eignatjónið er slíkt að við Reykvíkingar gætum tæpast hugsað okkur að 80-90% af okkar framleiðslu fyrirtækjum væru óstarfhæf. Árin 1971 til 1983 fjölgaði Íslendingum úr 207.000 í 238.000. Fólksfjölgun var oftast rúmlega 1% á ári, en 10 árum áður hafði hún verið 2%. Ein ástæðan til hægari fólksfjölgunar var að fóstureyðingar voru auðveldaðar í upphafi 8. áratugar. Sú lagabreyting var umdeild. Er það ekki skelfilegt að við skulum tapa 1000 manneskjum á hverju ári í þessu litla Íslandi? Mér finnst þetta er slík skammsýni, þetta er slík firra, þannig er einhverju átt. Vinstri stjórn Ólafs Jóhannessonar var orðin völt í sessi í ársbyrjun 1974. Talsverð andstaða var við uppsögn varnarsamningsins við Bandaríkin og verðbólga var að aukast stórlega, ekki síst sögum lánsfjárþenslu síðustu ára þegar ómælt fé hafði verið notað til skuldtogarakaupa og opinbera framkvæmda. Vorið 1974 var verðbólgan komin upp í 50%. Þegar samtök frjálslyndra og vinstrimanna hættu að styðja stjórnina, misti hún þingmeirihlutann. Samkvæmt þessu umboði lýsi ég því yfir að Alþingi Íslendinga 94. löggjafarþing er frá og með þessari stundu rofið og störfum þess lokið. Byggðakosningar fóru fram skömmu eftir þingrofið. Sjálfstæðisflokkurinn bætti við sig miklu fylgi. Birgir Ísleifur Gunnarsson hafði tekið við borgarstjórastarfinu 1972. Í þingkosningunum í júní sigraði Sjálfstæðisflokkurinn aftur. Geir Hallgrímsson var orðinn formaður hans eftir að Jóhann Hafstein hafði dregið sig í hlé vegna heilsubrests. Haldið var upp á 1100 ára afmæli Íslandsbyggðar sumarið 1974. Þangað komu virtustu rithöfundar þjóðarinnar, Halldór Kiljan Laxness og Gunnar Gunnarsson, forseti, ríkisstjórn og þingmenn. Og hvíta morgunsól úr bláum bylgjum reis Ísland, verðu háborg himinguða
með þeirri dýrðar sín og saga hers. Þeir sem samþykkja vilja til. Alþingi samþykkti á Þingvöllum áætlunum stórfellda landgræðslu, en undanfarin 1000 ár hafði gróður eyðst eða minnkað á stórum svæðum, aðalega sökum ofbeitar. Árið 1974 var hringvegurinn tekin í notkun. Héðan af er unnt að hefja akstur fara á landinu sem vera skal og halda rakleitt skemmstu leið í áfangastað án þess að nokkur torfæra hamli lengur ferðu ökutækis. Skömmu eftir þjóðhátíðina myndaði Geir Hallgrímsson stjórn Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks. Fyrsta verk nýja menntamálaráðherrans var að hætta að veita vín í veislum. Ég fekk fjölda af skeytum og bréfum og þakkar ávörpum frá hérna bindindis fólki. Eftir minnulegasta sendingi sem ég fekk var nú samt frá Andri Síðumúla, sem var í bundum máli sko, valda ferill verði þinn vorri þjóð til nýtja, en veislu þína villi minn vildi ég ekki sitja. Ríkisstjórnin hafði 3 markmið. Að eyða óvissu í varnarmálum, færa fiskveiðilögsöguna út í 200 mílur og koma á jafnvægi eftir verðbólgu og vinnudeilur undanfarin ára. Varnarsamningurinn var endurskoðaður, hermönnum fækkað og farþegaflug skilið betur frá herflugi. Það er þorskastrík og barátta við Breta sem að bölva dvípil landhelgin sé stór. Fiskveiðilögsagan var færð út í 200 mílur 15. oktober 1975. Voru allir stjórnmálaflokkar samþykkir því. Eins og áður neituðu Bretar og Vesturþjóðverjar að viðurkenna útfærsluna. Íslensku varðskipin klyftu á togvíra erlendra togara innan 200 mílnana. Breskir útgerðarmenn kröfðust herskipaverndar og fengana fyrir áramót. Þetta þorskastríð var harðara en inn fyrri. Bresk herskip reyndu hvað eftir annað að sigla niður varðskipin. Í mótmælaskyni lokuðu Suðurnesjamenn tvisvar í ársbyrjun 1976 hliðum að herstöðinni á Miðnesheiði. Lúns, framkvæmdastjóri Atlantshafsbandalagsins, reyndi að miðla málum. Bretar kvöddu herskipin út fyrir 200 mílurnar og Geir Hallgrímsson fór til fundar við Wilson, forsætisráðherra Breta. Samningar tókust ekki. Deilan harðnaði enn. Varðskip klipptu á togvíra og herskip sigldu á varðskip. This is Leander. Have you got any casualties? No, and thank God for that. Í þriðju viku febrúar ákvað ríkisstjórnin að slíta stjórnmálasambandi við Breta. Íslendingar hótuðu jafnvel að ganga úr Atlantshafsbandalaginu. Morgunblaðið studdi eindregið vestrænt samstarf. Það var óskaplega erfitt að stíga alduna í brúnni þá. Þá vorum við stinn með 2 ríkisstjórar og þurftum á öllu okkar að halda til þess að hrista þessa hrinu af okkur. Eftir könnunarviðræður sem norðmenn áttu frumkvæði að var gert samkomulag í Oslo í júní byrjun 1976. Bretar fengu takmarkaðar veiðiheimildir á Íslandsmiðum til 1. desember. Þann dag sigldu síðustu bresku togararnir út fyrir 200 mílurnar. Þetta var söguleg stund. Stolt siglir dreginn mitt, sól sjónum á. Sterklegur skrokkurinn vaka til og frá. Ísland stækkaði verulega. Við landið sjálft bættist stórt hafsvæði með gjöfulum fiskimiðum. Íslendingar gátu nú farið að stjórna þar veiðum. Hörð barátta var völd í sjálfstæðisflokknum milli Geirs Hallgrímssonar og Gunnars Thoroddsens. Þessi barátta olli átökum ritstjórastól Vísis haustið 1975. Þegar Þorsteinn Pálsson var ráðinn ritstjóri, stofnuðu Jónas Kristjánsson og samstarfsmenn hans Dagblaðið. Samkeppni Vísis og Dagblaðsins leiddi til óvægilegri fréttaflutnings. 2 mannshvörf voru nú á allra vörum.
Guðmundur Einarsson hvarf í janúar 1974 og Geirfinnur Einarsson í nóvember 1974. Ótrúlegar kviksögur fóru fljótlega að ganga hvarf Geirfinns, aðalega hugsanlega aðild forráðamanna skemmtistaðarins klúbbsins að því. Lögregla taldi líklegt að Sævar Síselski, Erla Bolladóttir og fleiri ungmenni sem voru handtekin fyrir ávísanafals í árslok 1975 tengdust hvarfi Guðmundar. Eftir langar og strangar yfirheyrslur játuðu þau að hafa orðið Guðmundi að bana. Þá yfirheyrði lögreglan ungmennin hvarf Geirfinns. Þau nefndu nöfn nokkura manna sem áttu að hafa hjálpað þeim að ráða Geirfinni bana. Þessir menn voru síðan handteknir í ársbyrjun 1976. Skömmu eftir handtökur þessara manna ásakaði ungur fjölmiðlamaður Vilmundur Gylfason Ólaf Jóhannesson dómsmálaráðherra að hafa torveldað rannsókn ýmissa mála sem þeim tengdust meðal annars Geirfinnsmálsins. Tengsl væri á milli þessara manna og Framsóknarflokksins. Ásakanir í þessa veru heyrðust jafnvel í sölum Alþingis. Ég vil að það komi fram hvers vegna dómsmálaráðuneyti grípur til þessara aðferða til þess að opna veitingastaðinn gegn yfirlýstum vilja rannsóknarlögreglumanna, lögreglustjóra og saksóknararíkisins. Ég hef ekki reynt að torvelda rannsókn þess, en það er ég nú satt að segja hissa á því ef nokkrum háttvirtum alþingismanni dettur það í hug í raun og veru. Nú, ég hef nú ekki ætlað mér að nota þennan dag til þess að skjóta á þúfutittlinga. Við vorum nú sömur að tala að hittum að tala í málinu til þess að styðja Ólaf. Það var ekki nauðsynlegt, vegna þess að hann flutti slíka áhrifaræðu að að maður gleymir henni aldrei. Í maí voru allir þessir menn látnir lausir. Ungmennin höfðu borið þá röngum sökum. Þótt þau Sævar, Erla og félagar þeirra drægju síðan tilbaka játningar sínar, sakfelldi Hæstiréttur þau í febrúar 1980. Voru þau öll dæmd í margra ára fangelsi fyrir að hafa ráðið Guðmundi og Geirfinni bana. Dómarnir voru umdeildir þar sem þeir studdust aðalega við játningar sem höfðu verið afturkallaðar. Lík þeirra Geirfinns og Guðmundar hafa aldrei fundist. Mér finnst þessi rannsókn frá upphafi hafa farðu blandan. Hún byrja sem rannsókn á hvarfi manns sem var ekki óvægilegt við þær rannsaka. En þegar það náðist ekki að upplýsa það, þá var það tengd öðrum og óskyldum málum og forsendurnar voru fengnar fyrirfram og rannsaka út á því og það kann aldrei góður lukast í það. Dagblaðið og Vísir sameinuðust aftur í eitt síðdegisblað 1981. Ríkisútvarpið var 50 ára 1980. Í fréttum er þetta helst. Háttsettur starfsmaður í pólska kommunistafloknum sagði í dag að svo kynna að fara sovjetmenn tæki í taumana í Pólland. Einkaréttur Ríkisútvarsins var umdeildur. Mín skoðun er svo að það sé komin tími til að aflétta þeirra einokun sem Ríkisútvarpið hefur haft á útvarpsrekstri, það er að segja í reynd stjórnmálaflokkarnir. Að mínum dómi þá setja tækniskilirðin og fjármagnskilirðin útvarpsrekstri slíkar hömlur hér á landi, sérstaklega í þessu smáa þjóðfélagi, að það sé miklu betra að hann sé í höndum aðila sem eru háðir fólkin í landinu, lýðræðislega kostnir og þótt að stjórnmálaflokkarnir séu gallaðir þóttir, þá eru þær þó lýðræðislega stofnanir. Deilt var 1976 hvort sjónvarpið mætti senda út í lit. Ég tel að litsjónvarp hafi mikla yfirburði fram yfir svartkvítasjónvarpið. Það er nú einu sem svo að mannsögað greini verölduna í allum regnbúans litum. Ég gerir ráð fyrir því að hér komi litasjónvarp fyrir en síðar, en mér finnst að það séu annar verkefni sem séu brýtni. Ólafur Haukur Símonarsson og Þorsteinn Jónsson gerðu umdeilda mynd Grindavík sem var í augum þeirra menningarsnautt sjávarpláss undir bandarískum áhrifum. Hvað gerir fólki svona fínum húsum? Skildi svona hús stuðla því að fólk elskist meira? Og ég held fyrst og fremst að það sé algjör skortur á því að kenna fólki að sjá sig í félagslegu samhengi. Hvað er að sjá sig í félagslegu samhengi?
Það getur verið að þú skiljir það ekki, Magnús, en ég held að margt annað fólk skiljir það. Ég held að það sé eitt af mörgum uppskrúfuðum tísku orðatiltækjum sem menn láta sér fara um munn án þess að vita almennilega hvað þeir meina. Sjónvarpsmynd Hrafns Gunnlaugssonar, Blóðrautt sólarlag, var líka mjög umdeild. Komdu út! Ég veit þú ert að þinni! Eftir að komið hafði verið í veg fyrir stækkun Laxárvirkjunar varð orkuskortur á Norðurlandi. Ákveðið var að reisa gufuaflsvirkjun við Kröflu og unnið af kappi að henni allt árið 1975. En í árslok hófst þar eldgos sem torveldaði framkvæmdir. Vilmundur Gylfason ásakaði Kröflunefnd vítavert gáleysi og jafnvel spillingu. Það var ekki bara verið að blekkja almenning. Það var verið að blekkja þingmenn, það var verið að blekkja embættismannakerfi. Sem hafði ekki hugmyndum þessara... Þetta er það sem hann haugar í þessi sem er... Þetta er ótta orku stofnuna. Gos var við Kröflu nokkur næstu árin. Ýmsar aðrar virkjunarframkvæmdir voru ekki eins miklum erfiðleikum bundnar. Lokið var við mikla vatnsmiðlun við Þórisvatn í árslok 1971. Eftir það var hægt að stækka Búrfellsvirkjun og reisa vatnsaflstöðvar við Sigöldu og Hrauneyjafoss. Samið var við norska fyrirtækið Elkem sölu rafmagns til járnblendiverksmiðju á Grundartanga sem var tilbúin 1979. Hitaveita Reykjavíkur var stækkuð og hitaveita Suðurnesja tekin í notkun. Ólafur Jóhann Sigurðsson hlaut bókmenntaverðlaun Norðurlandaráðs 1976 fyrir ljóðabækur sínar. Atli Heimir Sveinsson fékk tónlistarverðlaun Norðurlandaráðs sama ár fyrir konsert fyrir flautu og hljómsveit. Snorri Hjartarson hlaut bókmenntaverðlaun Norðurlandaráðs 1981 fyrir ljóðabækur sínar. Heimsfrægir gestir komu á listahátíð, Rostropovits lék undir stjórn Askinasís. Pavarotti söng með sinfóníuhljómsveitinni. Ríkisstjórn Geirs Hallgrímssonar gekk illa að ráða við verðbólguna. Já, ég held að það sé nú alveg örugt að það sé hægt að til dæmis skipa þér í sveit sem fulltrúa ákveðins hóps, valdahóps í þjóðfélaginu, en ég vil aðeins víkja að Ég vil algjörlega mótmæla því að það sé hægt að skipa einhverjum einstaklingi, hvort það er ég eða einhver annar í hóp, valdahóp í þjóðfélaginu. Ég ætlast til þess að fyrirspyrjandi ætli mönnum heilindi og að berjast fyrir alþjóðar hag. Hann var eins og hver annar verkamaður í vinnufötum og slitnum. Í ársbyrjun 1978 hugðist stjórnin skerða verðbætur á laun til að rjúfa víxlhækkun kaupgjalds og verðlags. Þá skar verkalýðshreyfingin upp herur. Útflutningsbannið stendir fyrir sínu og við skulum ekki vera svo staðnaðir að við kunnum ekki að meta nýjar og breyttar baráttu aðferðir. Margir talum allsherja verkfall. Við skulum ekkert afskrifa allsherja verkfall. Vinstriflokkarnir unnu meiri hluta í borgarstjórn Reykjavíkur í byggðakosningunum í maí 1978. Þeir réðu Egil Skúla Ingibergsson verkfræðing sem borgarstjóra. Þetta var afskaplega bæði spennandi og skemmtilegur en líka erfiður tími. Stjórnarflokkarnir guldu afhróði í þingkosningunum í júní 1978 en Alþýðubandalag og Alþýðuflokkur unnu góða sigra. Þrátt fyrir ósigur Framsóknarflokksins myndaði Ólafur Jóhannesson vinstri stjórn. Alþýðubandalagið gerði brottvísun varnarliðsins nú ekki að skilyrði fyrir stjórnarþáttöku. Yfirlýst markmið stjórnarinnar var að minnka verðbólguna. Þegar samkomulag tókst ekki í ríkisstjórninni ráðstafanir gegn verðbólgunni
lagði Ólafur Jóhannesson fram frumvarp í eigin nafni um takmörkun verðbóta, skorður við aukningu peningamags og ýmsar aðrar róttækar breytingar. Er órólega deildin í Alþýðuflokknum ánægð með þetta? Órólega deildin í Alþýðuflokknum hefur alltaf verið ánægð með árangur sem að kynna að vera sjást. Já. Og mér sýnist það að við séum að ná verulegum árangri. Já. Í mörgum megin málum. En Alþýðuflokkurinn ákvaði í október byrjun að slíta stjórnarsamstarfinu. Ólafur, hver eru þín eftirmæli þessa ríkisstjórn eða ættir að semja þau sjálfur? Það yrðu sjálft góð ef ég ætti að semja þau sjálfur, en ég myndi nú segja hún hefði verið erfið. Benedikt Gröndal myndaði minnihlutastjórn Alþýðuflokksins, rauf þing og efndi til kosninga í desember 1979. Þeir neituðu að setja lög á flugmenn þegar þeir áttu að fá hækkun sem nam heilum mánaðarlaunum verkamanns á Íslandi. Þá neituðu þeir. Þeir voru neittir til þess að gera það því miður. Það hefði ekki gerst hefði ég hefði verið komin í Alþýðuflokki þá. Það er alvöruð mál. Framsóknarflokkurinn bætti við sig talsverðu fylgi. En erfiðlega gekk að mynda stjórn. Og þegar eftir þetta gengið allan rúntinn hefði forseti gefið okkur öllum vel að frjálsra hendur og gefa okkur eina viku til að mynda þingræði stjórn og síðan lá í loftinu að ef það tækist ekki þá myndi hann skipa utanþingsstjórn. Þá lék Gunnar Thoroddsen óvæntan leik. Og þar nefnir Gunnar þennan möguleika, hann segist telja að hann geti náð nægilega mörgum mönnum í sjálfstæðisflokknum til að mynda ríkisstjórn með Framsóknarflokki og Alþýðubandalagi. Þingflokkur sjálfstæðismanna hafnaði þessari hugmynd en Gunnar hélt viðræðunum áfram. Ég held að hér séum ábyrðaleysi að ræða og raunar furðulega framkomu allra hlutað eigandi bæði Gunnar Thoroddsen og raunar formanna Framsóknarflokks og Alþýðubandalags að eyða síðustu dögum þess frest sem forseti Íslands gaf til þess að mynda meiri hlutastjórn til viðræðna við ótilgreinda þingmenn sem ekki er vitað hvort myndi meiri hluta á Alþingi eða ekki. Geturðu nokkuð sagt okkur hvar þið hafi verið á þessum stjórnarmyndunar fundum? Já, við heldum það í Reykjavík. Með stuðningi nokkurra sjálfstæðismanna tókst Gunnari að mynda stjórnina í febrúar 1980. Baráttan innan sjálfstæðisflokksins leyndi sér ekki. Ég held að svona aðalarkitekta þessara stjórnar hafi nú ætla sér að kljúa sjálfstæðisflokkin. En það ætluðu þessi, ég ætla ekki þessum félögum okkar það, að það hafi verið viljið þeirra, enda varð ekki svo. Við forðum því. Hekla heilsaði hinni nýju ríkisstjórn með eldgosi. Mikil þáttaka var í kvennafríi 24. október árið 1975. Framkvæmdinu var snögg, vel skipulag, ótal konur lögðust þarna á eitt og þennan dag var hápunktur dagsins útifundur á Lækjartorgi Reykjavík. Á kvennar ástefnu sem haldin var í Reykjavík í sumar var samþykkt svo ályktun að konur tækju sér frí á degi Sameinuðu þjóðanna 24. október til þess að leggja áherslu á mikilvægi vinnuframlags síns. Hvers vegna kvenna frí, konurnar fagna því, fagast minn allsherja reyning. Bannetjum voru störf, innan þó reyndi störf, auðvið er kreinjanna greining. Dara, allir með, allir með, dara, dara, lara. Konurnar þustu að, og þetta er árangurinn, hér erum við svona margar. Hvað veldur þessu mikla áhuga á þessum degi? Ég tel að það sé að launa misrétti sem konur eru beittar og vanmat á störfum þeirra yfirleitt. Konur voru hvergi sjáanlegar á vinnustöðum.
Og það var líka kona sem ætlaði ekki að bregða vani sínum og fara í vesturbæjarlaugina. Eins og venjulega áður maður tæki til við kvennafríið. Eða þá var engin kona að vinna þar náttúrulega og alls fyrir kallar hlaupandi út um allt. Þegar þeir virkilega nutu sín í fríið og róðulausu við kvennafólkið. Í forsetakjöri 1980 gaf Vigdís Finnbogadóttir kost á sér ásamt þremur körlum og fékk flest atkvæði. Hér hafa verið að berast skeyti allstaðan aður heiminum. Það nú meira hvað þetta hefur flogið fljótt. Þessi frétt hefur flogið allan heim á einhvern tíma. Hún tók við embætti í ágúst byrjun. Henni var vel fagnað í Bandaríkjunum 1982. Madam President, your country, Iceland, boasts a history that includes a republican constitution and an assembly as far back as the year 930. Now that's going back pretty far, even by my way of counting. Sérstakt kvennaframboð náði góðum árangur í Reykjavík og víðar í byggðarkosningunum 1982. Sigurvegari kosninganna var þó Davíð Oddsson, en undir forystu hans endurheimti sjálfstæðisflokkurinn meiri hluta í borgarstjórn Reykjavíkur. Davíð varð borgarstjóri aðeins 34 ára. Friðrik Þór Friðriksson gerði mynd Rokk í Reykjavík 1982. Jökkinn og dan rýstast mig. Áttlóttinn í huga rýstast draumur. Hóðum sem bæða, lignast að meida. Ekki bækrið, öllu skaliða. Kunna ekki að reyðast, en þinn sveði last. Blattar í tóli, heyra sírenu þæ. Sjúkei, sjúkei. Morðsaga eftir Reyni Oddsson 1977 var fyrsta alíslenska leikna litmyndin í fullri lengd. Íslenska kvikmyndavorið hófst með stofnun kvikmyndasjóðs 1978. Næstu ár voru nokkrar myndir gerðar með skírskotun til Íslendingasagna. Hrafninn flýgur eftir Hrafn Gunnlaugsson ástir og hefndir. Átt þú erindi við Þórð? Þungur hnífur. Lítum á hákalli, húnsfungum, magalum, léttmjór. Við stjórnvölinn höfum í staðið og standum þar enn. Því fer sem fer. Mikil aðsókn var að myndinni með allt á hreinu sem Ágúst Guðmundsson gerði 1982. Íslenska óperan opnaði dyr sínar í janúar 1982. Mesta slys íslenskrar flugsögu varð þegar 180 manns fórust með flugleiðaþotu í Sri Lanka í nóvember 1978. Átta Íslendingar voru á meðal þeirra. Fimm Íslendingar slösuðust.
Flugleiðir lentu í miklum erfiðleikum 1979 og 1980 meðal annars vegna harðnandi samkeppni í Atlantshafsflugi og hækkandi eldsneytisverð. Við erum bara hér til að segja ykkur frá því hvaða vandi blasir við okkur og hvernig og ákveðn hátt við hefur bregðast við þeim vanda. Starfsmenn þá voru eitthvað talsvert yfir 1500-1600 og við tókum þá ákvörðun að draga saman seglin og við sögðum upp með 500 manns, 300 manns hérlendis og 200 erlendis. Þetta var gífurlegt átak og vakti að sjálfsögðu mikla athygli og ég var ekki öfundsverður í því hlutverki að þurfa að standa fyrir þessu. Ríkið veitti flugleiðum ábyrðir og næstu ár vænkaðist hagur félagsins. Jú, það er inn til Marteins, Ólaf Júliusson og Íslendingar unnu austurþjóðverja í Evrópukeppninni í knattspyrnu 1975. Jóhannes Eðvaldsson skoraði annað markið, Ásgeir Sigurvinsson hitt. Skorar annað markið, mjög glæsilegt í Ásgeirinn. Ásgeir var nú orðinn eftirsóttur atvinnumaður erlendis. Hreinn Halldórsson varð Evrópumeistari í kúluvarpi 1977. Fyrsta Íslandsmótið í vaxtarækt var haldið 1982. Jón Páll Sigmarsson setti Evrópumet í réttstöðu lyftu í árslok 1982. Þetta er ekkert mál fyrir Jón Páll! Nauðsynlegt var að lyfta grettistaki í efnahagsmálum. Núverandi ríkisstjórn er að renna skeið sitt á enda. Engum sem til upphafsins þekkir kemur á óvart að endalokin verða með þeim hætti sem nú blasir við. Aldrei hefur nokkur stjórnarandstaða á Íslandi sem ég er kunnugt verðskuldað fremur vantraust heldur þessi. Ófriðlegt var á vinnumarkaðnum árin 1971 til 1983 og verkfallsdagar á mann miklu fleiri en í grannríkjunum. Við ráðast á lægst launuð stétt landsins. Ég segi það að þá ráðast á okkur. Fiskiskipaflotinn lá iðulega bundin við bryggju, ýmist af því að undirmenn eða yfirmenn voru í verkfalli. Sama var að segja kaupskipaflotann. Flug til landsins stöðvaðist oft sökum verkfalla. Fyrir kom að hrinda varð í framkvæmd neyðaráætlunum á sjúkrahúsum vegna verkfalla starfsfólks. Starfsfólk í veitingahúsum fóru í verkfall, prentarar fóru í verkfall. Það gerðist jafnvel oftar en einu sinni að gert var allsherjar verkfall. Aldrei var samið fyrir en eftir marathonfundi þar sem fjöldi manns sat sólarhingum saman yfir spilum eða kaffidrykkju. Allt tímabilið frá 1971 til 1982 einkenndist af víxlhækkun kaupgjalds og verðlags. Verkalýsreifingin knúði fram meiri kaupækkanir en atvinnulífi gat staðið undir. Til þess að afstýra atvinnuleysi buðu stjórnvöld fram meira lánsfé og prentuðu fleiri peninga en innistæða var fyrir. Það olli verðbólgu sem verkalýsreifingin reyndi að bæta sér upp með því að knýja fram enn meiri kaupækkanir. Víxlverkun verðbólgunar mínum að því fór stöðut vaxandi. Hver gengisfellingin rak aðra? Í ársbyrjun 1981 var krónan 100-földuð en allt kom fyrir ekki. Stjórnin hafði ekki styrk til að rjúfa víxlækkun kaupgjalds og verðlags. Ég tók nú eftir því að ráðherrar Alþýðubandalagsins þeir treystu sér stundum ekki til að ganga eins langt eins og við hinir vildum. Ég hygg að það hafi verið vegna þess að þeir vildu auðvitað ógjarnan þá forystu launþegasamtakanna opinberlega gegn sér. Haustið 1982 hafði ríkisstjórn Gunnars Thoroddsens mist þingmeirihlutann, en hún sat áfram enda aðeins nokkrir mánuður til kosninga. Fiskifræðingar höfðu undanfarin ár birt svartar skýrslur ástand fiskistofna. Vorið 1983, þegar kjörtímabilinu lauk, var verðbólgan komin upp í meira en 100%. Íslendingar veiddu of mikið og eyddu of miklu. Allt jafnvægi vantaði í atvinnulífið. Ísland er land þitt,
og ávallt þú geymir Ísland í huga þér hvar sem þú ferð. Ísland er landið sem ungan þig dreymir, Ísland í vonanna byrstu þú sér. Ísland í sumarsins algræna skrúði, Ísland með blikandi norðljósa draf. Ísland er feðranna afrekum hlúði, Ísland er foldin sem lífið þér gaf. Íslensk er þjóðin sem arfin þinn geymir, Íslensk er tunga þín skýr eins og gull, Íslensk sú lind sem mæðar þér streymir, Íslensk er vonin af bjartsýni flutt. Íslensk er vornóttin albjört sem dagur, Íslensk er lundin með karlmennsku þor. Íslensk er vísan, íslenski bragur, íslensk er trúin á frelsi sinns von. Ísland er landið, því aldrei skal gleyma.